Diolch yn fawr iawn I chi. Mae'n dda gen I weld bod yna lai yma heddiw nag o ddoe. Mae rai pobl yn gall iawn ac yn aros adre. O wybod pwy sy'n siarad collon o wledd gyna. Ffarwel I ddociau Lerpwl ac I ddefnyddio gair yr wythnos ochi, sef Rhyfelgri, Alexis, Tsipras a Yanis Fanw wel beth bynnag dwi'n cofio cyfenw'r gweinidog cyllid Gwlad Groeg na dyna oedd I Rhyfelgri nhw ac ewch I weld yn y man pam dwi'n defnyddio y Rhyfelgri hwnnw achos yn Lerpwl ni'n dechrau ac bod stori rhamantus y fyntau gyntaf yn gadael ddociau Lerpwl y 15 o Fai 1865 ar fwrdd y Mimosa yn gyfarwydd I ni gyd efallai bod rhai agweddau o gynnwr fy bore prysur hwnnw sy'n llai adnabyddus. Wrth i'r gwaith o lwytho'r llong fynd yn ei blaen gyda'r wawr ac I lawer o'r teithwyr aros yn eiddgar am eu cyfle I ddringo ar y bwrdd, fe aeth hi'n ffrwgwd rhwng capten ifanc y llong George Pepperell a'r morwr profiadol Love Jones Parry. Ceisiodd un o'r tîm o weinidogion ifanc oedd yn cynorthwyo'r parchedig Michael D. Jones I ofalu am fuddiannau ysbrydol a materol y fyntau, atail yr ymrafel. Trodd Jones Parry ato yn ddiamynedd, You do the praying part of the business and I will do the fighting. Dichon nad oedd Michael D. yn ymwybodol o'r digwyddiad hwn, gan ei fod yn cerdded yn ôl amlaen ar y cei wedi ymgolli yn llwyr yn ei fyfyrdodau. O gofio'r buddsoddiad ariannol enfawr yr oedd o wedi wneud wrth galludo'r fenter drwy forgeisi I gartref ac ei ddegraig, a bod I enw da yn y fantol petas erfordaeth yn fethiant, byddai'n hawdd credu bod pwysau'r byd ar ei ysgwyddau. Roedd y Davies blaenorol wedi bod yn gyfnod I'w anghofio. Cyhoeddodd Bwyllgor Gymdeithas Wladfa yr hysbyseb ganlynol yn y faner a chyhoeddiadau Cymraeg eraill. Bydd y llong Halton Castle, 700 unell, dan ofal Cadfan Williams, yn hwylio o Liverpool gyda'r fyntau gyntaf o ymfudwyr y Wladfa ar y 15 o Ebrill. Cludiad 12 pint am rai mewn oed, 6 pint am blant dan 12 oed, babanod 2 flynedd am ddim. Ernest, pint dros rai mewn oed, 10 swllt dros blant, i'w hanfon i'r trysorydd Mr Owen Edwards, 22 Williams Square, Liverpool. Ar gweddill i'w dalu pan ddelo'r ymfudwyr I Liverpool I gychwyn y fordaeth. Nid rhyw Leicester bach bregus oedd hon, ond llong heiarn 2 flwydd oed. Hynny yw llong ddiogel a newydd. Hysbysodd yr ysgrifennydd aelodaeth, y parchedig David Lloyd Jones, tybed a wnaeth yr holl feirniaid gydnabod nawr bod y pwyllgor o leiaf wedi gofalu am long dda. Yna fe gyrhaeddodd y 15 o Ebrill. Fe gyrhaeddodd tua 200 o ddarpar ymfudwyr, ond ni chyrhaeddodd yr Halton Castle. Doedd y llong dda ddim wedi dychwelyd o'i mordaeth, meddai ei pherchnogion, a doedd dim rhagolwg pryd y dei ein ôl, ac fe ddechreuodd yr hunllef. Roedd hwn yn argyfwng gwirioneddol. Y cam cyntaf oedd dileu'r gytundeb gyda pherchnogion yr Halton Castle. Yr ail oedd chwilio am long arall. Yn ychwanegol at y costau amlwg, roedd angen lletia a bwydo'r darpar ymfudwyr yn Lerpwl tra oedden nhw'n aros i'r llong arall fod yn barod. Michael D. Jones ac Ann I wraig a gariodd y baich hynod drwm hwnnw. Ar draws hyn oll, fe grewyd storm eiriol enbyd gyda'r bwriad o beri'r niwed mwyaf posibl i'r fenter ac i'r gymdeithas. Gwrthwynebwyr y mudiad gwladfaol oedd yn gyfrifol amdani. Gwelsant gyfle yn y trafferthion hyn
i ddwysau eu hymosodiadau. Doedd Michael D. Jones a'i gefnogwyr, medden nhw, ddim yn gymwys i redeg cynllun mor uchelgeisiol, a doedd dim gobaith am lewyrch ym Mhatagonia. Gwlad oedd yn llifeirio o beryglon yn hytrach na golaeth am el. Y llymaf ei feirniadaeth bersonol ar Michael D. oedd John William Jones, golygydd y drych, papur newydd Cymru a Daleithiau Unedig. Dadleuau hwnnw mae gwell fyddai i ddarpar am fudwyr fynd gyda'i gilydd i Kansas a Missouri, lle roedd tiroedd da, hinsawdd ardderchog a digon o gymorth ar gael. Doedd o ddim yn egluro bod y drych yn y cyswllt hwn yn ddim mwy nag asiantaeth hysbysebu i Lywodraeth Kansas, perchnogion y tiroedd honedig dda cyfeiriau e atynt. Daeth y gymdeithas o hyd i long a gael hysbysebwyd. Y tro hwn, heb unrhyw ddatganiad heriol nac unrhyw gyfeiriad at ansawdd nac at oedran y llong. Yn hytrach, roedd yna gymal fyddai'n sicr o ddenu llawer o deithwyr na fyddai fel arall wedi medru cymryd unrhyw sylw o hysbyseb y gymdeithas, yn dweud fel a ganlyn. Rhoddir cymorth heilionus i rai hynny sydd heb ddigon i dalu eu cludiad. Bydded iddynt anfon eu henwau i mewn yn ddi-oed. Roedd na frys. Roedd y mimosa yn llawer hŷn neu rhagfeinydd ac yn dod at derfyn i hoes. Bu'n rhaid ei haddasu hefyd, gan nad oedd erioed o'r blaen wedi cludo teithwyr. Y newydd da oedd bod rhai degau o ddarpar yn fudwyr newydd wedi cofrestru dros gyfnod o chydig wythnosau, ond nodwyd hefyd i bod yn dlawd. Ac felly roedd rhaid i'r gymdeithas wireddu i haddewid o dalu am eu costen nhw. Oedd hynny yn cynyddu y ddyled yn ddirfawr. A pwy oedd yn wynebu'r ddyled honno, ond Michael D. Jones. A'r math o gwestiynau dybia i a chwirliad dros i feddwl o bore hwnnw oedd rhaid debyg i'r rhain. Nawr bod y llong fregus hon yn barod i hwylio. Tybed beth a ddeiau ohoni ac o'r fyntau a glidau. Beth penna lwyddau i gyrraedd pen ei thaith. Hefyd, sut y medrai o dalu i ddyled enfawr newydd. Pwy a wyr, efallai fod o hyd yn oed yn poeni beth a ddewedau haneswyr yr unfed ganrif ar 20 amdano. Arfordaeth ar fin cychwyn, galwodd Hugh Hughes Cadfan arweinydd y fyntau, ar i bawb i ymgynnull, galwodd H.H. Cadfan arweinydd y fyntau, ar bawb i ymgynnull ar gyfer y seremoni ffarwelio. Wrth weld baner y ddrai goch yn cael ei chodi i ben yr hwylbren uchaf, dechreuodd y Saeson ar y cei weiddi a galw arnynt i'w thynnu i lawr. Ond yna arweiniodd Cadfan y fyntau i ganu anthem y Wladfa, a'r nodau God Save the Queen. Tawelodd y dorf mewn parch, heb ddeall mae geiriau gwladfaol Gymreig oedd yr rhai y glywent. Wedi canu'r anthem, llithrodd y llong allan o'r doc i'r ferswy, ond yna'n isgwyl gorfod iddi oedi am dridiau cyn dechrau ar ei thaith hanesyddol. Dywedir fod y capten heb gwblhau dogfennau perthnasol. Hefyd, awgrymwyd rai blynyddoedd yn ôl, y posibilrwydd bod y llawfeddyg Thomas Green wedi gweld nad oedd meddyginiaethau ar y bwrdd ac ei fod o wedi mynnu ei cael. Yr hyn sy'n sicr yw bod Cadfan wedi trefnu i'w frawd yng nghyfraith gludo cyst yn llawn o'r hanfodion hynny i'r llong. Yn fwy gofidus i'r fyntau, derbyniodd y mimosa ymwelwyr anisgwyl. Roedd swyddogion y porth yn awyddus i wybod a oedd pawb oedd ar ei bwrdd mewn cyflwr i deithio. A gorfu'r arweinyddion guddio William Davies Lerpwl, a ddoth wedyn yn ail lywydd y Wladfa, oherwydd i fod e newydd wella o dwymin. A cuddio John Humphreys ganllwyd hefyd am ei fod o newydd ddianc o'r milisia. Reswm da dros i ddal yn ôl. Cychwynodd y llong ar ei hirdaeth am 4 o'r gloch fore Sul yr 8 ar 20 o fai. Llusgodd y tynfad hi allan
tuag at y môr mawr, ac erbyn iddynt gyrraedd yno tua 2 o'r gloch y prynhawn, roedd y gwyntoedd yn gryf, y môr yn ferw, a'r tonnau'n chwipio i'ch ragen feregis. Rhag achosi damwain, bu'n rhaid torri'r rhaff a gadw'r mimosa mewn cysylltiad â'r tynfad. Yn ffodus i Pepperell, a oedd wedi gwrthod cynnig gan long anfonwyd i'w cynorthwyo, gostegodd y gwynt ac aeth y mimosa yn ei blaen tuag at Wlad yr Addewid. Brawychwyd y teithwyr gan y profiad hwn, ac mae'n siŵr bod rhai ohonyn nhw wedi holi hunain a oeddent wedi cymryd cam doeth. Beth mewn gwirionedd a wyddent am yr hyn oedd yn aros amdanynt ar y cyfandir newydd, a dieithr roedden nhw'n anelu ato. Gwyddai sawl un am sylw callweirus talhaearn mewn neges at unau Watkin William, Richard Williams, os bwyteir di gan yr Indiaid, dymunaf iddynt hwy, y diffyg trael tostaf sy'n bosib. Ond tybed oedd sail, unrhyw sail i'r rhybydd yna. Roedd Lewis Jones yn sicr oedd bobl yn poeni beth fydda'n digwydd yn ei berthynas gyda'r Brodorion. Roedd Lewis Jones wedi adrodd bod 4 llwyth yn byw ym Mhatagonia, heb gyfrif trigolion tirodd yr Fuego yn Ys y Tân. A chyfanswm ei heilodaeth yn rhifo, meddai fo, ddim ond rhwng 400 a 500 o eneidiau. Beth oedd cymhellion yr ymfudwyr? Cael gwell byd yn sicr, hyd yn oed os oedden nhw'n gorfod mentro i le alle fod yn beryglus. Dianc rhag orthrwm tlodi, a orfodid arnynt gan gyflogwyr yn y Pellyglo, landlordiaid a'r degwm adeilid i Eglwys Loegr, hyd yn oed os oedden nhw ddim yn aelodau o'r eglwys hwnnw. Ni wyddai'r ymfudwyr hynny ar y pryd, a dichon na feddyliodd yr un ohonynt am y peth erioed. Ond diolch i ymchwil ysgolheigion cyfoes, gyda'n unau'n gwybod nawr, bod y fyntau fechan hon o chydig dros 160 o bobl, 110 ohonynt o dan 20 oed, a 20 o rheini yn blant, hefyd ar ei ffordd i goloneiddio gwlad, lle nad oedd un enaid byw wedi ymsefydlu ynddi. Na neb ond criw bychan o weithwyr, 2 ohonynt yn arweinyddion y mudiad, yn aros yno i'w croesawu. Ychydig iawn a wyddent hefyd am y 2 lwyth brodorol, 2 deulu estynedig yn wir, a ddei dreulio ychydig wythnosau bob gaeaf mewn rhan fach o'r ardal y bwriadent hwythau ei meddiannu. Wydden nhw ddim chwaith y byddent yn manteisio ar ddiniweidrwydd yr ymwelwyr hynny, ac yn talu pris llawer rhy isel iddynt am gyffylau a nwyddau brodorol. Sut mae modd cysoni'r canfyddiad hwn, da ni wedi glywed cymaint o sôn amdano fan ystod yr wythnosau diwethaf, gyda'r gosodiad canlynol gan Lewis Jones. Gresyn na ddysgau y dyn gwyn bellach, mae caredigrwydd at yr Indiaid yw y ffordd i ennill ei cyfeillgarwch a'i heddwch. Ymddangosau y bobl hyn i mi fel pe yn teimlo y camwri a dioddefodd ei hynafiaid a hwythau oddi wrth yr Ysbaeniaid, oedd wedi cyfarfod â nhw 20 blynedd cyn hynny wrth archwilio'r wlad. Ond gweitha'r camwri, oedden nhw wedi penderfynu y Brodorion felly bod yn ffyddlon i'w cytundeb presennol gyda'r llywodraeth. Felly, dim rhyfelwyr na chanibaliaid. Dydy hynny ddim yn gyfystyr a dweud bod pob llwyth yn heddychlon. O'r 4 y cyfeiriau Lewis Jones atynt, daeth 2 yn gyfeillion gwerthfawr i'r glodfawyr. Teulu Juan Chiquichano oedd y cymwydog agosaf a 30 yn yr Andes, dim ond 600 km i ffwrdd. Teulu Galats oedd y llall a 30 yn ardal Santa Cruz, rhai canodd ychwanegol o filltiroedd tua'r de. Te Welches oedd y Mapuches neu'r Manzaneros yn galw rheini. Hynny yw, nid enw'r Te Welches, nid i henw'n nhw oedd hwnna. Ac ystyr y gair meddir yw pobl ddewr. Wel, fe ddylai'r Mapuches neu Manzaneros wybod hynny, oherwydd hwyf yn gyfrifol am ei difa mewn brwydrau gweidlyd,
am herwgipio i gwragedd a'i merched, ac am newid i hiaith. Llwyth y pennaeth seiwece oedd llawer o'r rhain, llwyth oedd yn hyfforddi rhai o dynion ifanc i fod yn loncos, sef bicellwyr, sef dynion dethol yn eu llu arfog, a gyda llaw, rhan o'r llu arfog hwnnw fi'n gyfrifol am laddfa Dyffryn y Merthyron, nid y Welches, fel y dywedwyd yn ddiweddar. Yn y bôn, mewn fidwyr yw pob dosbarth o bobl sy'n byw ar gyfandir enfawr America heddiw, de, canol a gogledd. Fi oedd na gyfnod pan oedd na ddim un uned byw wedi ymsefydlu yno. Felly mae pawb sy'n yna yn fewn fidwyr, a mewn fidwyr felly oedd y brydorion hefyd. Dihangodd llawer o'r brydorion hyn, oedd y Welches yn ddynion tal, y gwragedd yn chwet troedfedd, y lleill yn llawer llai. Dihangodd y Mapuches neu'r Manzaneros o Chile. Doedden nhw ddim yn Manzaneros gyda llaw pan oedden nhw'n gadael Chile. Wedyn ar ôl ymsefydlu yng Ngwlad yr Ofale, roedd yr enw hwnnw arnyn nhw. A fe wnaethon nhw ymsefydlu ar lannau'r afon Limau yn halaeth Neuquén heddiw, ac afon Negro, talaeth Rio Negro heddiw, yng ngogledd Patagonia. Canghennau o'r Pampas oedd y ddau lwyth arall, Welches y de a Welches y gogledd, wedi dianc o ardalodd fwy gogleddol i ymsefydlu yn yr Andes. Dei'r ddau lwyth Welche, unwaith y blwyddyn i dreulio chydig wythnosau yn y Ffrincamwy i osgoi o'r neu geiaf yr Andes. Teulu Galach neu Welches y de o ardal Santa Cruz a theulu Juan Chiquichano, Welches y gogledd o'r Andes. Wedi'r ymsefydliad, cynyddodd yr ymweliadau, nid yn llwythi cyfan, ond fel mae D.S. Davies a Lewis Jones a sawl un arall yn dweud, oedd yna negeseuwyr yn dod lawr i fasnachu yn y Wladfa. Roedd llawer o fynd ar nifer o eitemau, ond un o'r rhywbeth proffidiol mae'n debyg oedd pli estris. Pam meddech chi fydde neb isio prynu a gwerthu y fath beth? Wel, oedd y brydorion yn ei gwerthu nhw i'r Cymru, y Cymru yn ei hanfon nhw i fasnachwyr yn Buenos Aires, a'r rheini yn ei hallforio i Paris, lle roedd gwragedd ffasiynol yn hoffi gwisgo yn ei hatiau. Dol y pli yw'r enw o hyd ar un o'r mannau lle roedd y gwrthrych hwn yn cael ei gyfnewid am bris teg oedd yn plesio pawb. A os sail felly i unrhyw gyhuddiad bod y gwladfawyr Cymreig naill ai wedi gwneud cam ar brydorion ac wedi manteisio arnynt mewn unrhyw fodd. Yn 1875, ymwelodd D.S. Davies ar Wladfa am ychydig fisoedd. Erbyn hynny, nid yn unig y Welches a ddeiau i fasnachu yno, ond y Chilenos fel oedd o yn ei galw nhw hefyd. A dyma a ddywed Davies amdanynt hwy. Talant ymweliad blynyddol ar Wladfa i fasnachu, sef unwaith y flwyddyn, oedd y Chilenos fel oedd o'n ei galw nhw yn dod. Bod Patagones yn nes atynt, am ei bod yn cael marchnad rhagorach gan y Cymru na chan y Sbeiniaid, sef yr Archentwyr. Dywed Davies bod y llwythau eraill, rhai nad oedd yn cael ei galw'n Chilenos, yn galw y Cymru yn Hermanos, brodyr iddynt hwy. Mae ymddiried, a Davies sydd yn dweud hyn, mae ymddiried yn heddwch dieithriaid yn anturiaeth, ac mae adfer teimladau da gyda'r Indiaid ar ôl i golli yn dra anobeithiol. Ond lle mae'r heddwch a'r teimladau caredig wedi cael eu sefydlu rhyngddynt, a heb i amharu unwaith, y mae cynnal y tangnefedd hwnnw yn beth digon hawdd i wneud. Dyna yn union yw sefyllfa y gwladfawyr a'r llwythau Patagonaidd. Petasau Davies ddim yn weinidog yr Efengil, mi fyddai wedi ychwanegu bod y Welches yn gwrthod derbyn bod y Cymru yn Gristnogion. Ac yn dyfynnu, cawn yn camdrin anhysbeilio gan Cristianos Patagones, medde'r brydorion, dydych chi ddim byd tebyg iddyn nhw.
Felly oedd nhw'n gwrthod derbyn bod y Cymru yn Christianos. O chwyth i'r gerdd sydd gan yr erydd hopwyd gyda llaw, sydd wedi rhoi'r peth wyneb i weired. A dyma oedd gan Michael D. Jones i'w ddweud am y brodorion, a diolch i Wyn am atgoffa am hwnnw, yn ei adroddiad ar ei ymweliad yn 1882. Sicrhawyd ni nad yw nifer yr Indiaid yn yr holl o Patagonia, ond bychan iawn, a bod ein nifer yn lleihau bob blwyddyn. Oedd hwnna'n 1882. Credwn nad oes ond difodiant llwyr o'i blaen, os na lwyddir i gael ganddynt i roi i fyny ei bywyd crwydrol a sefydlu ohonynt mewn rhyw fan neilltuol, arwain bywyd gwaraidd ac ymroi i fagu anifeiliaid a thrin y tir. Dyna yn ddiau yw ei hunig waredigaeth. Gwyn fyd na fedrai y gwladfawyr ei darbwyllo i wneud hynny. A chofiwch y flwyddyn 1882 yng nghanol yr ymgyrch embyd oedd Llywodraeth yr Ariannin yn ei gynnal yn anfon lluoedd arfog i ddifa'r brodorion i gyd. Mae haneswyr o ddyddiau Lewis Jones ymlaen wedi tynnu sylw at y ffaith mae llew llwyfo fi'n gyfrifol am leddfu neu feddalu y gair Wladfa, a chael gwared ar hyn y mae llywydd cyntaf Wladfa yn ei ddisgrifio yn chwern. Efallai, y byddai rhai pobl heddiw yn barod i ddadlau bod llew llwyfo wedi tynnu'r y fi allan o'r gair. Wedi'r cyfan, gair godd i niwed a thyner yw Wladfa mewn cymhariaeth ag Wladfa. Ac efallai fod o felly wedi cael gwared hefyd ar cysyniad o goloneiddio, sydd yng nghlwm wrth ffurf y gair. Ac mae'r gair hwnnw yn dwyn pob math o gysyniadau anghynnes eraill i feddyliau y rhan fwyaf ohonom. Meddiannu tir neu wlad cenedl arall, gormesu pobl, eu camdrin, manteisio arnyn nhw, enghraifft drwy dalu am geffyl gyda thorth o fara, ac yn y blaen. Ond a yw'r enghraifft olaf hon hyd yn oed yn adlewyrchiad o'r modd y byddai gwladfawyr yn trin y brodorion? Y gwir yw, yn y feri dechrau, mae'r tywelches oedd yn rheoli'r pris. Oedd gan y Wladfa a gwladfawyr ddim byd i'w gynnig iddyn nhw. Ac roedd y tywelches yn hoffi eu cymdogion newydd. Ar wahân hefyd i fod wedi cael swm o arian sylweddol gan Lywodraeth yr Ariannin i sicrhau bod nhw'n cadw'r heddwch yn ytrach nag yn ymosod. Ond does na ddim sôn o gwbl ar wahân i hynny am unrhyw ymgais gan y tywelches i ymosod ar y gwladfawyr. Dwi'n cyffyle do, fe wnaethon nhw dwi'n cyffyle. Un cyhuddiad a glywyd fis neu ddau yn ôl oedd bod Llywodraeth yr Ariannin wedi defnyddio'r gwladfawyr i gael gwared o'r brodorion. Does dim amser i drafod hynny yma heddiw, dwi wedi mynd dros 20 munud yn barod yn siŵr. Ond mae'n wybodaeth gyffredinol bod y gwladfawyr wedi ymbil ar ran y brodorion ger bron Llywodraeth yr Ariannin. Ac wedi teimlo'n flin eithriadol pan gaeth ddiwyd y tywelches a'i gwasgaru. Y dynion i'r lluoedd arfog a mwynfeidd Taleithiau'r Gogledd, y gwragedd i weini mewn tai yn Buenos Aires, a'r plant i'w mabwysiadu. A welodd y dair garfan yna byth mae gilydd wedyn. Tad, mam a phlant. Welson nhw byth mae gilydd. Na gwybod dim byd am hanes i gilydd. A does na neb o'r brodorion tal ar ôl ym Mhatagonia heddiw. Mae'n lot fawr o'r lleill, pobl fy'n haldra i fel. Dyna sydd y llwyddodd Llywodraeth yr Ariannin i ddifa'r tywelches. Cewri Caerdydd yn Patagonia, chwedl Richard Jones Berwyn. Gwyddom hefyd bod hyd yn oed Valentin Saiweke, lliw olaf y Mapuches, wedi erfyn ar Lewis Jones i ymbil ar ei ran yntau a'i lwyth, gan ofyn yn benodol i'r Llywodraeth ddychwelyd ei diroedd. Fe wnaeth Lewis Jones hynny yn gydwybodol, ond yn ofer. Lidiwyd y Manzaneros yn ddidrigaredd yn y 1880au,
A dyna'r tro cyntaf I garfan ohonynt yn fido I ardal Llyn Rosario a Teca lle maen nhw nawr, neu lle lle maen rhyw fath o reservation yn dal I fod, wrth roed yr Andes. Lai na 3 blynedd wedi I Michael D. Jones fynegu I ddeheuad ar uchel am achubiaeth i'r Brodorion, llwyddodd Lluoedd Arfog yr Ariannin I gwblhau I tasg o ennill rheolaeth ar y Brodorion, pan ildiodd Saiwece y cyntaf o Ionawr 1885, llai na 3 blynedd. Pan oedd Michael D. Jones yn meddwl am dod o hyd I ffyrdd I achub o bobl yma, mewn 3 blynedd mae'r Llywodraeth wedi gwblhau'r gwaith o'i clirio nhw. Heddiw, mae'r bobl sydd yn galw hunain yn Mapuches neu Mapuches de Welche, dwi ddim siŵr pa hawl sydd gyda nhw I ddefnyddio'r y gair hwnnw. Mae yna bobl yma heddiw sy'n fwy arbenigwyr na fi yn y maes yna. Mae nhw'n honni mae nhw yw gwir berchnogion y tir. Pan sefydlwyd y gymdeithas Mapuche de Welche, ac mae'r enw yn rhoi syniad go dda I chi sut mae'r bobl ddyfeisgar ac imperialaidd hyn yn mynd o gwmpas I ailunio I hanes, a hanes Patagonia, fe ddwysaodd I hymdrechion nhw, ac maen nhw'n trafod yn gyson gyda'r Llywodraeth am eu hawliau. Nawr, cyn cloi, dwi'n mynd I droi i'r Saesneg a diffiniadau o'r gair coloni, geiriau coloni a colonialism yn ngheiriaduron Prifysgol Rhydychen a Caerdydd. Colony, a country or area under the full control or partial political control of another country and occupied by settlers from that country. Cymru yn rhyw fath o bwyr mawr ryngwladol? Cobryn. Hefyd, a country or area that is governed by people from another, more powerful country. Unwaith eto, Cymru, more powerful country. Colonialism, meddai gydaduron y prifysgolion yna, now frequently used in the derogatory sense of an alleged policy of exploitation of backward or weak peoples by a large power. Wel, yr holl hanes sydd na yn y Wladfa am berthynas y Brodorion a'r Cymru yw bod y Cymru wedi trinw yn gydradd ac yn gyfartal drwy'r adeg. Oes mae'n hanesion am werthu gwirodydd i'r Brodorion. Ac fe gafodd, a da ni'n gwybod, mae 3 achos wedi cael eu cofnodi. Un gan y rebel mwyaf oedd yn eu plith nhw, Amos Williams, yn cael ei gosbi am werthu diodydd i'r Brodorion, a fynte'n gwybod nad oedd ddim hawl gan ddo ei wneud. Dwi ddim am enwi'r ddau arall oherwydd maen nhw'n ffigurau amlwg iawn yn hanes y Wladfa. Ac mae'n fawr gywilydd iddyn nhw bod nhw wedi cyflawni'r drosedd, ac fe cafwyd nhw'n euog, fe cosbwyd nhw gan lysoedd y Wladfa. Ond mae'r wybodaeth ar gael, mae'n cael ei chofnodi mewn ysgrifau sydd i'w gweld yn y Wladfa. Felly fi fiodd na achosion felly o fanteisio gan 3 unigolyn, da ni'n gwybod amdani nhw, a rheini yn cael ei gosbi ar unwaith hefyd gan y sefydliad wladfaol. A dwi am gloi gyda dyfyniad allan o ateb Dan Evans, a dwi ddim yn abod y gwr, gobeithio bod yma heddiw. I sylwadau Jasmine Donahue ar wefan y sefydliad Batiron Gymreig, dwi'n meddwl. Historical accuracy must be at the heart of any reflexive analysis of our past behaviors. And the example of Patagonia cannot be crowbarred into this narrative, because it quite simply lacks any of the hallmarks of empire and of settlement, both of which are terms which cannot be understood without a reflexive consideration of the power relations and the wider historical contents involved. Unless Jasmine can provide the historical evidence which suggests the Welsh settlers in Patagonia, A, enforced their language and culture on the native population, B, inflicted violence on the native population, C, appropriated land and resources from the native population,
then I'm afraid the claim that the small-scale immigration to Patagonia is equivalent to colonization cannot be held. Ochi, ochi, ochi.